el ungil sils el mo er a rokui el chad er a Belau. Kede kmal ngeltengat el lluich er a rak er a mla me mong, e ng mla er ngii a rechad el ulemerrous. E ngak a kmal dirk mle ngar er a skuul me ak kmal ua se tia mle berrous. Ua sel bo er ngii a center er a beluu er a Belau, el ngii a sebechel ngar er ngii a osisechakl, mo omesuub, me a dirrek el ngii a ua el merael el chisel el sebechel a rechad el mer ngii, e tir a kmal mo meduch el lomecheliu e mengedmokl aike er a debel a beluu er a Belau. Me ng chelecha el sils el dengar tia kid a congratulate e celebrate el obengterir a rechad er a PICRC el uase ng mla mo 20 el rak er a lebo er tia el blai. E a domes a ureor e ng mera el kid a congratulate er a board me a Doctor Golbuu me a staff er ngii er a kmal ungil el urerir el, a ureor sel domes e ng mera el mo mesisiich. Ng bai mla expand, e mla lmuut el mo klou a ureor er ngii a PICRC el tir a continue el melemolem el tir a mengetakl er a teletelel a omesuub er a debel a beluu er a Belau. Dirrek el osisiu el taem e te mengetakl e melisiich er a osisechakl er a debel Belau. E kid a celebrate er tia kid el mo 20 el rak el mesaod er a debed el ngii a dongetmokl er ngii el ng tia a klukuk er ngii. Me ng se klou a ultutelel tia el center, tia a ngar er ngii, tia kede ngar er ngii e mesuub e dirrek el olsisechakl er a rengeleked me a rechad er a ngodech el beluu er a sel neuchir a debel tia el beluad. El kid a mle se tia demad, tia keled, tia a uchul a kerrekernged. Me ng kired el mengetmokl er ngii, e mengereomel er ngii, me ng sebeched el melemolem el ousbech er ngii el kirir a rechad er Belau el mo ungil a klengar er a rechad er Belau, el kirir a rechad er Belau el mera el mo kot er a chelsel Belau. Me ng tia el center a kid a ngerecheled a rechad er Belau el rokui el melemolem el melisiich a urerel, e olengeseu er tir, me aike el tir a meruul el tekoi er a osisechakl me a research a sebechel sobecheklid er a teletelel er chelechang me a merael mei el olemolem el tir a sebechir el mengereker e ousbech er tia el kmal klebokel e ungil debel a beluad. Uaisei, kom kmal mesulang a rechad er Belau el rokui, e a Dios a lomekngeltengat er tia el center, e lomekngeltengat er kid el rokui. Chelecha el taem e de center a celebrate er a 20th anniversary. E ng sebeched el mesang el uaseng betok a ureor me a betok a ikel center a mlo sebechel el kudmokl el mle meklou el ureor el mle klou a impact er a ikel urerel. Ng di sel domes er a last 20 years, e ng one thing el kmal clear a uase a center a mle start e mlo sebechel el continue el grow and continue to do the work el ngii a kirel mengetmokl until now, because e ng ngii el mera el center er a rechad er a Belau. Me a rechad er a Belau el rokui el support er a center me a olengeseu er a center a ldu me ng sebechel a center el millemolem el mei er chelechang. Me ng kmal mesaul a rebek el chad er a ikel rokui el ngeso me a ikel rokui el omeletkir el kirel a tia el Palau International Career Center er a rechad er a Belau. Ak medengei el uase in the coming years, a center a di ua rest er a organization a betok a challenges el bo el face, di dirrek el kmal oumerang el uase tia kirel support er a rechad er a Belau me a plus a partners er kid me a rechad el kid a kmal oureor, a lsekum kede continue el kmal oureor, e ng sebeched el overcome aika kid el challenges er kid, e continue el move forward, e continue to do the work that we need to do to ensure el uase we have the information, el kid a ousbech el meruul a ungil decisions, el mo dmokl er aika el resources er kid. Kmal saul a government er a Belau, aike el rokui el branches er a government er a support er tir me a ngeso er tir el mei er tia el Kororii Center. A President Remengesau me a cabinet er ngii, tirka el ministers er ngii, a kmal mle klou a ngeso el tir a mle provide el mei er a center. E dirrek el beyond a ikel ngeso el tir a mle provide, ng sel leadership me a inspiration el tir a mle provide el mei er a center with aika kid el initiative er tir el kirel a tekoi er a environment. Kmal ungil a rengud el ng mlo sebeched el oureor el obengkel a President me a cabinet er ngii, e kudmokl a betok el aika kid el klou a ultutelel el kora policy el kirel a beluad. Dirrek el kmal mesaul a rechad er a Olbiil el tir a dirrek el kmal blechoel olengeseu er a center, e blechoel medengei el uase ng ngar er ngii sel ngeso er a Olbiil, center a kmal depend er ngii me te blechoel bek el rak e te provide er sei kid el ngeso el mo er a sel tekoi er a budget el mei er a center. A Senate President Baules me tirka el rokui el senators, me a dirrek el Speaker Anastacio me tirka el rokui el delegates, a kmal close el partner er a Kororii Center, e dirrek el mle blechoel sponsor a ikel anniversary dinner, el kmal mo successful, dirrek el kmal ungil a rengud e kmal oureng a sulir a support er tir. A center a dirrek el oureor el obengkel aika el 16 states, obengterir a governors, me a governors a dirrek el kmal mesaul el blechoel accommodate a ikel kora request er a center, e mle blechoel kora oureor el obengkel a center, aika el kakerous el ureor, especially ikel ureor aika el conservation areas er aika el, sel aika el kakerous el state. Dirrek el kmal center a kmal ngeltengat el ng a rubekul Belau a kmal mle blechoel el obengkel a center, e el olengeseu er a center, e kid el kora tekoi er a aika kid el anniversary me a tekoi er a fundraising, e dirrek el mle center a mle blechoel el bek el rak e ng try el kuk mo meet el obengterir a rubekul Belau, e kora ouchais a ikel ureor er a center, e kuk melai a kora ikel uldesuir me a advice er a rubekul Belau. E dirrek el remechesil Belau, te dirrek el kmal mle partner er a center, e dirrek el kmal mle blechoel el olengeseu er a center. Betok a ikel meeting el center a mengedmokl el obengkel a remechesil Belau, e dirrek el kmal mle betok a ungil information me a uldasu el center a mlo sebechel el mla er ngii kid. So, mera el sel domes er ngii, mera el sebeched el uase ng cherrengelel a beluu er a Belau, a leadership er a beluu er a Belau, me a ta el chad er a Belau, me tirke el partners, me a di ta el chad el kmal klou a support er tir el mei er a center, me sei a uchul me a center a mle sebechel el ngar tiang el 20 years. Yeah, dirrek el, and I hope el uase for the coming 20 years, sebechel a center el continue el maintain e build aika kid el relationship er ngii, e continue el meruul a ungil ureor me a rechad er a Belau, a cherrengelel a beluu er a Belau me a leadership er a Belau a continue el support e olengeseu er a center el meruul aika el urerel. Kom kmal mesulang a rebek el chad, e kmal mesulang el sebechel el bo dedak e celebrate er tia el 20th anniversary er tia el Palau International Coral Reef Center er kid a rechad er a Belau.